Dijot bere, ro do hami sian luat na dao. I ma naeng manopot hamu berengku ate, ala na marsahit ninna berengku. Dison pe bere, iboan hami dison bere i ma sipanganon, sipanganon na ias, asa anggiat mangkorhon daging tu pamatangmuna, sonang sai marsahit be hamu ate angka berengku ate. Ate. Dison pe bere, ingkon boto do lungun ate bere. Ndada gabe ala ndang adong sudena di iba, gabe patah semangat iba. Ro do hami dison dohot nantulangmu. I ma na mamboan Indomie. Asa anggiat Indomie on boi menyegarkan tu tubuhmu. Nantulangmu. Asa ibuka nantulang ma Indomie na i. I ma, on ma Indomie bere. Indomie on bere, marmacam do bere on. Adong do alai bumbuna, adong do tu iboan hami bere. Iboan hami do Indomie bumbuna dohot piran ni ongko. Anggiat ma nian bumbuna dohot piran on do molo i ma domu ibaen irobus. Gabe gabe sibuk tu margogo tu pamatangmuna bere. Ate bere ate. Alu sadia pe bere na iboan hami on bere. Sai anggiat ma bere boi mangkorhon tu na denggan. Alana ndang pola sisadia dope sipatupaon nami tu berengku. Dison pe bere, iboan hami do tong aek sitiotio. I ma na marisi di tupperware na warna ungu. Tupperware on bere na arga i do bere. Dohot sude tempatna on bere na arga i do bere, molo ualialion do na bodari bere tempatna on. Umarga do tempatna on sian na huboan nami on. Alai ndang apala na maneka nami si ate bere. Rap mamboto do hamu. Holan on nama baskom nami dohot piring nami. On pe bere. Baskom on bere. Coba tenang, coba tenang. Dohot ni bekam mulak bere baskom nami dohot tupperware na pulagi bere. Tupperware kesukaan ni nat. Asa songon na suman nida natuatua. Dua ma tolor bere, sada be ma hamu bere asa tamba tolormu. Unang sai tangis tong bere. Bumbuna pe bere. Rasa sajiku on. Ndang adong bere bumbu songon on dapotmu bere di Indonesia. On ma hualap hami dohot nantulangmu. Sian Sumatera Utara. Alai di Indonesia ndang adong bere, di Sumatera Utara adong ma. Jadi bere, asa marpisah hita bere. Rap ma mangendehon hita bere ende Indomie. Sada, dua, tolu. Indomie selera.